Mi haalanay on ɗoo ko woni important. Haray miɗo torii vraiment yo waawu onon militant et sympathisant de l'UFDG. Faamu moƴƴa nde yewtere nde mi woni e yewtude ɗoo. Sennditon nde kadi moƴƴa. Hiɗon anndi, hiɓe yalti e tappugol militant et sympathisant de l'UFDG ko hoore. Hiɓe tappude on ko ko'e. Fii honɗum mi inni ɗum? Hiɓe haɓɓitii ko maa Cellou Dalein accita jonna goɗɗo goo parti on. Ousmane Gaoual naadii juuɗe e koyɗe. Alaa ko ɓe waɗaali fii yo Cellou Dalein accitu parti on. Hiɓe wowla wo o respecta sartiyaaji ɗin. Himo yaltini yimɓe, mo expulsi yimɓe ko naati ɗoo, ko yalti ɗoo. Wo Ba Mamadou, ko ƴettuɗo mo, o tawanooka ko parti ton, addi mo. Donc kanko kadi mo dowa ɗaɓɓude goɗɗo goo. Ɗon anndi ko no ɓe faala. Ko waɗugol tout possible fii no Cellou fowtora, fii no Cellou accitira. En tant que Guinéen, en tant que Africain, c'est-à-dire en tant que citoyen du monde, c'est injuste. On ne peut pas clamer, c'est-à-dire les mauvaises pratiques. On ne peut pas applaudir la gouvernance du CNRD. Du moment que les étrangers même, les Africains même l'appellent le boucher de Conakry, comment que nous, en Guinée, on va applaudir Doumbouya? Moi, je comprends. Il y a des gens qui ont faim. Moi, je comprends. La pauvreté est extrême en Guinée. Moi, je comprends tout ça. Mais imaginez-vous, imaginez-vous, pour 100 000 francs guinéens, pour 40 000 francs guinéens, pour 50 000 francs guinéens, pour 500 000 francs guinéens, vous êtes prêts à vendre l'avenir de votre enfant, l'avenir de vos enfants. Vous êtes prêts, c'est-à-dire à donner gratuit l'avenir de vos enfants à cause de 100 000 francs guinéens, ou 500 000 francs guinéens, ou 50 000 francs guinéens. Mes chers compatriotes, ça c'est une honte. C'est pas digne. Il faut que les Guinéens arrêtent. Regardez la démagogie. 3 jours, les Guinéens, c'est-à-dire, ils ont fermé les écoles pendant 3 jours pour les mouvements de soutien de Mamadi Doumbouya. Et le monde entier voit. Ils ont fermé les médias pour faire ce qu'ils veulent. Mais aujourd'hui, il y a les réseaux sociaux qui existent. Vous ne pouvez rien faire sans qu'on dénonce. Nous allons dénoncer tout ce que vous êtes en train de faire. Mamadi Doumbouya, sache que ça ne marchera pas. Et aujourd'hui, il y a une chose que je vais dire avant de commencer en pulaar. Ils ont mis une stratégie pour éliminer Cellou Dalein Diallo complètement de l'UFDG. Quelle stratégie? Ça a commencé il y a longtemps, hein. C'est-à-dire manipuler l'opinion des militants de l'UFDG, manipuler leur cerveau, c'est-à-dire les faire un lavage de cerveau, soi-disant que Cellou ne respecte pas les règles. C'est-à-dire les chartes, les articles du parti, les textes du parti, l'UFDG, c'est-à-dire Cellou Dalein ne respecte pas cela. Ils ont mis ça dans votre tête. Vous, là, je m'adresse aux militants de l'UFDG. Là, ils ont mis une machine en marche pour vous dire que Cellou doit obligatoirement organiser un congrès. Ils vous ont dit que Cellou ne va plus revenir en Guinée. Ils vous ont dit que Cellou doit prendre le parti, remettre à un autre, parce que Ba Mamadou avait pris le parti parce qu'il était fatigué, il a remis à Cellou. Donc là maintenant, vous avez vu comment Ousmane Gawal est en train de tout faire pour vous manipuler, vous qui dites vous êtes du CERAG. Ça, c'est la manipulation de Ousmane Gawal. Il fait tout ça pour Mamadi Doumbouya. Pas pour lui, hein. Il le fait pour Mamadi Doumbouya. Parce que Ousmane Gawal, lui, il sait que si Mamadi Doumbouya est là-bas, si Mamadi Doumbouya réussit à écarter Cellou, c'est-à-dire s'il réussit le contrat qu'il a signé avec Doumbouya, écarter Cellou complètement du terrain politique, ça veut dire que Mamadi Doumbouya va faire ce qu'il veut en Guinée. C'est là maintenant que les militants de l'UFDG doivent comprendre. C'est-à-dire, si Cellou voulait tout simplement son intérêt personnel à lui, il pouvait accepter de collaborer avec le CNRD, de laisser le parti et de remettre ça à une autre personne. À une autre personne. Est-ce que vous savez qu'il n'y a pas une personne dans le parti Ou bien même une personne qui peut être en dehors du parti, qui peut gérer l'UFDG et faire face à des élections à venir pour les gagner devant Mamadi Doumbouya. Il n'y a pas ce candidat-là. C'est seulement Cellou Dalein. C'est l'unique. Mais comme ils savent que si Cellou est là, Cellou a participé à trois élections. Et il les a tous gagnés. Et il n'a jamais été, c'est-à-dire, ils l'ont jamais redonné sa victoire. Les trois élections. Donc, comme ils savent que maintenant, il est âgé aussi, il a gagné trois élections qu'il n'a jamais présidées, et maintenant, ils veulent coûte que coûte laver votre cerveau pour que vous poussiez Cellou à abandonner le parti, à remettre une autre personne, et cette personne-là sera une personne qui n'a jamais participé aux élections. Et cette personne-là, ils pourront faire ce qu'ils veulent de lui. Et vous, vous n'aurez que vos yeux pour pleurer. Mais comme ils savent que si c'est Cellou qui se présente aux élections, il n'y a pas de candidat devant lui, donc ils veulent faire tout possible pour vous dire, Cellou gaynata, Cellou ko hurle reedu, Cellou, il ne va plus revenir. Cellou, c'est fini pour lui. Cellou, ce sont les anciens premiers ministres qui ont détruit le pays. Cellou, ce sont les politiciens là qui ont détruit le pays. Donc maintenant, si ce sont les politiciens qui ont détruit le pays, maintenant, c'est-à-dire, le CNRD, le gouvernement du CNRD, qu'est-ce qu'eux, ils ont fait alors ? Si c'est les opposants qui ont détruit la Guinée, si c'est les anciens premiers ministres qui ont détruit la Guinée, qu'est-ce que Mamadi Doumbouya, alors, lui, il a fait en Guinée depuis qu'il est venu le 5 septembre 2021 ? Quelqu'un qui n'est pas légitime, qui n'a jamais participé aux élections. Il est venu prendre le pouvoir par un coup d'État. Il a été accompagné par les contestants du troisième mandat et du régime qui était en place. Aujourd'hui, ils se sont acharnés contre eux pour les chasser du pays. Maintenant, ce sont les gens-là qui contestaient, c'est eux maintenant qu'on dit qu'ils sont les mauvais. Les meilleurs, ce sont ceux qui ont venu tuer tout le monde pour prendre le pouvoir. Ça, c'est les meilleurs. Mes chers compatriotes, c'est inacceptable. C'est inacceptable. On ne peut pas accepter ça. Il faut que Mamadi Doumbouya sache que, je vais finir en français parce qu'il faut que je parle en peul. Il faut que Mamadi Doumbouya sache que il va dégager. Et si il a la chance, il va finir en prison. Sinon, ce qu'il mérite, Mamadi Doumbouya, ce qu'il mérite, c'est de finir comme Samuel Doe. Ça, c'est le sort que mérite Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, tu ne peux pas faire un coup d'État, trahir le peuple, trahir même ton mentor Alpha Condé, trahir tout le monde et dire que tu vas t'en sortir. C'est pas possible, Mamadi Doumbouya. Même si tu dis tu vas donner l'argent à tous les sages de la Guinée, il faut savoir que si toi tu ne connais pas les Guinéens, nous, nous connaissons les Guinéens. Toi tu dis que, c'est-à-dire toi-même tu connais les Guinéens. Mamadi Doumbouya, tu sais très bien les Guinéens. La mamaya que vous êtes en train de faire, c'est ça maintenant. Quand on parle de mamaya, c'est ça. Prendre de l'argent, mobiliser les gens, que personne n'aille à l'école pendant 3 jours. Ce que vous êtes en train de faire, Mamadi Doumbouya, c'est de la mamaya. Ce que Bah Oury, le Premier ministre, a fait, le tournée qu'il a, tout ça, c'est de la démagogie. Tout ça, c'est zéro. Mamadi Doumbouya, tous ceux qui sont en train de mouiller le maillot aujourd'hui pour dire que c'est des mouvements, nous aimons Mamadi Doumbouya, Mamadi Doumbouya ou rien, c'est de la démagogie. Si tu aimais Mamadi Doumbouya, tu n'as pas besoin de mouvement de soutien. Aujourd'hui, Cellou Dalein Diallo, le champion, le président des présidents. Cellou Dalein Diallo, l'homme de la solution, l'homme de la situation, l'homme qui peut régler la Guinée sans problème, l'homme qui peut mobiliser les quatre régions naturelles de la Guinée et parler avec tout le monde, réconcilier avec tous les Guinéens. L'homme qui peut dégager l'ethnocentrisme en Guinée. Cellou Dalein Diallo, l'homme qui vous empêche de dormir. Cellou Dalein Diallo, l'homme qui peut faire que la Guinée soit parmi les meilleurs pays dans ce monde. Mais comme vous ne voulez pas du bien pour les Guinéens. C'est pour cela, vous voulez coûte que coûte barricader tout pour être au pouvoir. Mais ça ne marchera pas. Mes chers compatriotes, je vais m'excuser, je vais parler, je m'excuse, je vais finir en français parce qu'il faut que je parle en pulaar. Haray musiɓɓe an, on accay hakke, mi salmini on, mi landike si ɗon e jam. Haray ko Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko vendredi 21 février 2025. Haray hannde kadi en yewtay fii actualité ko fewndi kon. Mi yewtii ɗo buy, mais mi faalno ka juutinde ha, mais kono ko ma mi yewta seeɗa e pulaar hannde, fii yo jamaa on ɓurtu faamude. Haray non, koko yeeyi e fii ko fewndi, e fii o jamaa wonɓe e soutenude Mamadi Doumbouya. O jamaa jokkuɓe Mamadi Doumbouya, hiɓe dowa anndude wondema ɓe falji. Ɓe dowa anndude ko yo Alla dandu combat mo ɓe woni e menude on, Alla dandu ɓe foolude. Si ɓe fooli, haray moƴƴanaa leydi men ndin. Yo ɓe anndu, Mamadi Doumbouya, o waawata waɗude coup d'État, o wara yimɓe. Mamadi Doumbouya prêta serment, o huɗoo yeeso fow, o rédisa sartiji, o siiña. Mamadi Doumbouya ƴetta ɗum ɗon fow, feroo to, inna wonay candidat. Mamadi Doumbouya ko interdisuɗo mouvement de soutien. Hannde, leydi ndin fop yimɓe no immii hino cowtoo fii 100 000 francs guinéens, fii 40 000 francs guinéens, hay fii 20 000 francs guinéens. Yimɓe ɓen mo bee no feeti fen fii koy mbuukoy ɗon. Ko yona hay, c'est-à-dire, ko yona hay fus. Ko yona hay kilo teewu. Miijito ɗon, hiɗon wakkili yeeyitugol avenir ɓiɓɓe mon, taaniraaɓe mon, fii 100 000 francs guinéens, maa fii 500 000 francs guinéens. Ɗum ɗoo no yurmi. Haray onon wonɓe e soutenude Mamadi Doumbouya, hiɗon waawi soutenude Mamadi Doumbouya. Mais kono si Mamadi Doumbouya waɗii ko haanaa jamaa Lagine on, wata on soutenu ɗum. Yaltee innon mo yo accu. Ko honno Mamadi Doumbouya waawata sokirde Aliou Ba? Hay fus Aliou Ba waɗa. Yalton innon onon, Mamadi Doumbouya, c'est le meilleur. Ko honno Mamadi Doumbouya jooɗortoo ko palais? Ɓe organisa tournoi e innde makko. Fii tun waɗugol propagande, ɗaɓɓa image ji. Ko ɓuri 300 et quelques personnes maaya Nzérékoré le 1er décembre. Onon jooɗoɗon innon Mamadi Doumbouya, c'est le meilleur. Hari en yi'ii 28 septembre 2009. Hari ɗum fof enen en yi'ii. Ko honno Mamadi Doumbouya waawata aride waɗa baaba ko waɗunoo le 28 septembre, tawa kadi enen hiɗen wakkili jokkugol sifa ɗum ɗon? Hiɗen duwa yeetagol Mamadi Doumbouya, Aliou Ba, place makko on hinaa ko kaso. Onon jokkuɓe Mamadi Doumbouya ɓen, hiɗon duwa mo yeetaade suumayee on no tawde Aliou Ba ko kaso. Ko ko woni o, c'est-à-dire o hakke ɗon, ko jokkata ɓe kon, ɓay no jokkude ɓe. Fewndo so on yii ko feƴƴi Kindiya kon tun, on tigi ɗon anndi ɗum ɗo ko hakke ni. Ɗum ɗo hinaa meere. Parce que ɗum ɗo fof ko contre Mamadi Doumbouya yahata. Fii Mamadi Doumbouya anndugol si mo hiɗa, si mo aña, ɗum hinaa yawgol jonna yimɓe mbuuɗi, mobilisa, inna no waɗde mouvement de soutien ji, waɗa démagogie. Non. Mamadi Doumbouya, ko pinka laamorɗaa. Mamadi Doumbouya, si tawii hinaa pinka, ko hombo haaja e laamu ma? Mamadi Doumbouya, hiɗa dowa anndude a terrorise peuple de Guinée on. Ko ɗum lammin ma. Hay gooto votanaama. Hannde non, mi haalanay on ɗo ko woni important. Haray miɗo tori vraiment yo waawu onon militant et sympathisant de l'UFDG. Faamu moƴƴa nde yewtere nde mi woni e yewtude ɗo. Sennditon nde kadi moƴƴa. Hiɗon anndi, hiɓe yalti e tappugol militant et sympathisant de l'UFDG ko hoore. Hiɓe tappude on ko ko'e. Fii honɗum mi inni ɗum? Hiɓe haɓɓitii ko ma Cellou Dalein accita jonna goɗɗo goo parti on. Ousmane Gawal naadii juuɗe e koyɗe. Alaa ko ɓe waɗaali fii yo Cellou Dalein accitu parti on. Hiɓe wowla wo o respecta sariyaaji ɗin. Himo yaltini yimɓe, mo expulsi yimɓe ko naati ɗo, ko yalti ɗo. Wo Ba Mamadou, ko ƴettuɗo mo, o tawanooka ko parti ton, addi mo. Donc kanko kadi mo dowa ɗaɓɓude goɗɗo goo. Ɗon anndi ko no ɓe faala? Ko waɗugol tout possible fii no Cellou fowtora, fii no Cellou accitira. Hannde Cellou hara anndin no ɓe accitay. Hiɓe wakkili jonnugol Sellu kala ko Sellu lanndiiɓe. Sellu ƴetta goɗɗo goo joƴƴina. Parce que hiɓe anndi hay gooto gaynantaa ɓe sinaa Sellu Dalen. Ko Sellu Dalen tun waawi ɓe empêchude ƴettugol pouvoir on. Hay gooto on alaa mo Sellu ƴettata ɗon waɗa ɗon. Woni jeyaaɗo ko parti ton, woni goɗɗo goo. Ndaare entourage on fop, ndaare e nder leydi ndin fop. Ko hombo Sellu Dalen waawata addude ɗon, yaa présento élection présidentielle, ɓe ronka jiiɓude on tigi? On alaa. Ko Sellu Dalen pet. Parce que ko Sellu yehi laabi tati élection gañi, haa hannde ɓe jonnitaali mo victoire makko. Hiɓe anndi ɗon on ɗon, duuɓi ɗi o jogii ɗin, o yeyitataa élection o gaño haa goɗɗo jatta ɗum. Ɗum ɗon hiɓe anndi ɗum. Hiɓe anndi kadi, si tawii Sellu yahay élection, kamɓe ɓe yahataa élection. Parce que o yaadataa e maɓɓe élection. Hiɓe anndi non kadi, c'est-à-dire, Sellu, si tawii o tawaaka élection ji arooji ɗin kadi, hiɓe anndi fof e mum haray ɓe ƴommini. C'est-à-dire, hiɓe anndi ɓe heɓi problème. Onon non, ko honto min ni ɓe tappi on ko hoore, hiɗon tewti Ousmane Gawal e wiigol wondema ko maa jooni Sellu ɓay o nawyi o accita parti on o jonna goɗɗo goo. Ko ɗum ɗo anndirton, ko maa militant et sympathisant de l'UFDG wattana hila. Hiɓe haɓɓiti, ɓe jiiɓay on. Hiɓe jiiɓa, parce que min mi haali haa mi ronki, miɗo jokki, miɗo wowla ñande be ñande. Wata on tewto ko ɓe wowlata, bonnon fii leaderjo mon on. Leaderjo mon on haɗi ɓe ɗaanagol, ko Sellu haɗi ɓe ɗaanagol. E CN Mamadi Doumbouya, ko Sellu Dalen haɗi mo ɗaanagol. Onon non, ko on ɗo non inna ɗon wondema ko hulɗo reedu. O artataa la Guinée, o waawataa yahude élection. Hannde kadi c'est fini, yo jonnu parti on goɗɗo goo. E onon hiɗon waawi jaɓude ɗum? Neɗɗo hulaaɗo on, neɗɗo mo waawataa yahude élection échoua. Neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa ni, kamɓe ɓe faalaa mo martinde si ɓe waɗa kala ko ɓe waɗata. Si mo tawa hay fuy marsataa. Jooni Ousmane Gawal, onon hiɗon jokki Ousmane Gawal, hiɗon wallitaade ɓe fii vraiment jiiɓugol suudu mon ndun quoi. Ko ɗum waɗi si mi inni, kala ko ɓe tawi on e mouvement Serag, wata on accu. C'est-à-dire, kala ko ɓe tawi on e mouvement Serag, wata on accu. Min on ko miɗo anndi tun, ɗum ɗon, je vais le dire. Ay onon o Serag wi'itiiɓe ko Serag wonɓe Europe ɗo, surtout wonɓe France ɗo, haɓɓee tuube mon ɗen moƴƴa dey. Haɓɓee tuube mon ɗen moƴƴa dey. Parce que si tawii on eɓɓii goɗɗum goo France ɗo, kala ko waɗirɗon e nder France ɗo, on taway ɗo wondema marsataa, marsataa few. Parce que kala ko wattuɗon ɗo, on yaray ko jiiɓuɗon kon. Ɗum ko min haalani on ɗum. Ko ɗum ɗon, kala ko wownuɗon e nder aduna on, Serag. O yii ñanden ko ɓe feƴƴini Sénégal kon ka. O yii ñanden ko ɓe waɗa Sénégal kon ka. Awa ko non. Kala ko waɗɗon ɗo, on yaray. C'est comme ça. Donc, haray musiɓɓe am, wata gooto jiiɓu hakkille mooɗon fii leaderjo mon on. Hannde, président Cellou Dalein Diallo ko hannde o ɓuri wonde en forme. Ko hannde o ɓuri dartaade fii laamu ngun. Onon ɗon sikkude Cellou Dalein anndaa duuɓi mun ɗin. Onon ɗon sikkude Cellou Dalein si tippa hay nokku mo daroto mo inna wondema o reconnaissa hannde kadi CNRD. Awa si tawii no woodi ko CNRD tippi, awa Cellou kadi no woodi ko tippi. Ndan puccu, ndan hollaande. Ina Mamadi Doumbouya inni wondema kanko o wowlata, ko mouvement de soutien ji o hoolori, ko l'armée ɗen o hoolori. Mahin, ko si tawii hawri an Doumbouya, a heɓii sens si wuura. Sinaa ɗum, ko Samuel Doe, président libérien on, ko ɓe taccitunoo mo ɗon, an kadi ko non ɓe taccitiray ma. Parce que ko ɗum mérituɗaa. Doumbouya, a waawataa waɗude Guinéenɓe ɓen ko wonɗaa waɗde kon. Inna wondema a hisay e ɗum ɗon. Tu ne peux pas. Menen men yi'ii Moutar Diallo en fewndo troisième mandat. Alaa ko ɓe waɗaali. Si tawii non hawri ko sifa Usu Falima en, ko sifa Bawuri en, ko sifa Makanera Kake en, ko sifa Amara en, ko sifa, c'est-à-dire ɓee waɗooɓe démagogie ji, ko sifa ɓee jokkata, ɓee chanteur ɓe, démagogue ɓe, yaltooɓe yima yenna Guinéenɓe ɓen, ko ɓee jokkuɗaa, ko ɓee wonɗaa tewtaade. Ko mi inni a échappata. Doumbouya. Sa échappé tun, c'est que haray min fus mi anndaa. Parce que tu ne dois pas échapper. Doumbouya, a alaa yaltirgal. A waɗii ko waɗetaake, a waɗii ko gooto waɗaali. A heɓay ko gooto heɓaali. Sa sikkii wondema ko waɗɗaa Gineeɓe ɓen ko ɗun luttay, ɗun luttataa. Fewndo ɗoo, Gineeɓe ɓen no amude anniyaaki. Gineeɓe ɓen hino yimude anniyaaki. Gineeɓe ɓen no fenude ɓe anniyaaki. Fewndo ɗoo Gineeɓe ɓen alaa ko alaa ɓe waɗinde. A waɗii ko gooto waɗaali la Gine. Doumbouya, ko hay o mo wonɗaa ñemmbinde Sékou Touré, o waɗaali ko waɗɗaa ko. Ayi ko ko wonɗaa warde yimɓe ɓen. Ayi ko ko wonɗaa warde yimɓe ɓen. Ayi ko ko wonɗaa kidnappude yimɓe ɓen. Ayi ko ko wonɗaa sokude yimɓe ɓen. Ayi ko ko eɓɓuɗaa waɗugol ɗoo campagne ji, fewndo ɗe niiɗa waɗde campagne ji. Organisa élection à ta guise. An sikka wondema an a daɗay ɗum hakkunde ma Allah. Ko ɗoo non mi welti ko Cellou Dalein hootano kon. Ko ɗoo non mi welti ko Cellou Dalein hootano kon. Bravo! Ko ɗoo non militant et sympathisant de l'UFDG doit weltaade. Voilà. Merci beaucoup depuis Dakar, Aliou. Merci. Jaajëfete, mam. Jaajëfete. Ko wiimi, ko ɗoo non militant et sympathisant de l'UFDG doit weltagol ko tawi Cellou Dalein hootano kon. Parce que il est en train de les massacrer. Hein? Moi, je vous dis, hein, sincèrement, moi, je suis tranquille. Doumbouya, lui, il sait de quoi moi je parle. C'est pas vous là, vous les mouilleurs de maillot là. C'est pas vous, vous qui travaillez pour que Doumbouya soit content. Moi, c'est pas de vous je parle. Doumbouya, lui, il sait qui je parle. Ko mi woni e wolde ko Doumbouya kanko mo andi. Himo andi kanko tigi o daɗata. C'est-à-dire, ko woni e etaade kon fof ko fii yo daɗira, mais o daɗata. Parce que Allah waɗi Cellou Dalein Diallo hinaa e juuɗe mon woni. Voilà. Ɗum ɗon, c'est une très bonne nouvelle. Militants et sympathisants de l'UFDG, ñande mi wowli e audioji am, mi inni wata gooto artu ko privé an innan mi wondema yo mi yeeto Cellou Dalein yo ɗaɓɓu doole. Mi inni wata gooto ar woltana lan ɗum. Wata gooto ar ko privé an inna lan, yeeto Cellou, yo ɗaɓɓu doole. Menen men ronki, hannde kadi mo reeni ɗoo, démocratie alaa ɗoo, démocratie alaa la Guinée, ko naati ɗoo, ko yalti ɗoo. Mi inni on hay bunɗo e paho fop no anndi wondema Mamadi Doumbouya ko doole ittata mo ɗon. Alaa mo anndaa ɗum. Wata gooto artu ko privé an. Jooni non kala marɗo doole yo ar itta Doumbouya. Voilà. Min ko mi inni mo bee yo waɗu ko waawi kon. Min mo mi iwtiri ɓaawo mum on président Cellou Dalein Diallo, min miɗo, j'ai confiance en lui. Min miɗo anndi président Cellou Dalein Diallo, golle makko ɗen mo waɗude ɗe comme il le faut, wata gooto anndin, wata gooto yeeto lan yo mi yeeto ma e fuy. Voilà. Ko o doit waɗde kon mo waɗde. Onon non, wawɓe toragol Joomiraaɗo on, yo yaw toro Joomiraaɗo on. Wawɓe sensibilisude, yo yaw sensibilisa. On faami? Mais wata gooto jooɗo inna yo goɗɗo waɗan ɗum ko doit waɗude kon kañum. Waɗi ko dowaɗaa waɗde kon. Jooɗagol ko réseaux sociaux. A jokka fuy. Min miɗo ŋalɗi sax quoi. Min ñanden sax goɗɗo no addani mi message, min mi ŋalɗo quoi. Wo non, wo yeeto Cellou. Ha, Mody Sory wo yi nodditude. He, Mody Sory ko maa ɓe jokka, maa ɓe jokkondira. Mody Sory ko goonga jokki, ko ni en. E ko Cellou jokki fenaande. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Min mi inni no wata gooto artu ko privé am. He? Haa hannde o yii Cellou no yalti ɗo ɗen no inna yo yimɓe jokko ɗo, e kutisu ɗo mbuuɗi fii ɗaɓɓugol doole. Onon on yii ɗum. Onon on yii hannde ko Cellou yalti e wowlugol fii ɗaɓɓugol doole e réseaux sociaux. Aron, min wata gooto artu ko privé an e wolangol lan ɗum. Interdit. Voilà. Menen ko men anndi, ko men sensibilisay peuple on. Fii wata gooto hakkille mun ɗen tappe. Parce que meɗen anndi penaale maɓɓe ɗen, ça ne marchera pas. Meɗen anndi non menen président mo men iwtiri ɓaawo mun on. Si tawi hawri ko côté ganndal, himo ɓuri ɓe. Faamu, mo ɓuri ɓe. Hakkil, mo ɓuri ɓe. C'est-à-dire, si tawi ko fii golle, mo ɓuri ɓe waɗde golle. Si tawi ko fii, comment dirais-je, ko relation internationale, mo ɓuri ɓe. Kamɓe ko pinka ɓe jogii. Tout simplement. Jooni non, ɓay non kanko kadi Alla waɗi hinaa e juuɗe maɓɓe o woni, on tumaati jooni en jentitoto ko honɗum, honto yaltoyta. Mais jentitagol ngol non, hinaa découragugol yimɓe ɓen, hinaa yaltugol aybina, ko yaltugol sensibilisa jamaa on, mobilisa jamaa on, yaltina jamaa on e fenaande, anndina jamaa on fenaande nden luttataa, ko goonga on tun luttata. Anndina jamaa on, kala huɗorɗo kaamilu fijiri ɗun, ko yaltitoyta ɗon, ko lannoyta ɗon, ko ko gooto hiɗaa. Ko ɗon o yaltoyta. Gooto hiɗaa ko Mamadi Doumbouya yaltiroyta ɗon. Parce que ko kanko ƴetti kaamiluru ndun, kaamiluure nden o huɗi fenaande. Ko kanko janfi jamaa Lagine on fow. Mamadi Doumbouya sakkitoode makko nden, battene makko ɗen. Ɗun ɗon hay si tawii hawrii a jannga, hiɗa anndi ko ko kaani Mamadi Doumbouya lannirta. Onon jokkuɓe mo ɓen fop, si tawii hawri on yiltaaki, on ninsoyay. Onon jokkuɓe Mamadi Doumbouya ɓen fop, si on yiltaaki ɓaawo makko, on ninsoyay. Min mi ɗaynataa on, hein. Je vous dis la vérité. Si tawii tun hiɗon mari hakkille faamu ko ɓuri e fanɗude, hiɗon anndi Cellou Dalein hinaa aaden fuyanteejo. Cellou Dalein hinaa samakalaajo. Onon tigi hiɗon anndi ɗun. Hiɗon anndi si tawii hawri Cellou Dalein, si ko mokoba e seyna o mokoba. Hiɗon anndi Cellou Dalein, si tawii ko yaltoowo naata woola ko alaa. Hiɗon anndi so o woolanii on, hiɗon hoolii. Hay ayɓe makko ɓen hino anndi so o wowlii, o hunnay. Cellou Dalein ko wii kon, ko o bonnataa jikke. Mamadi Doumbouya non no hoolii ɗun goy. Ko onon woni hoolaaki ɗun. Mamadi Doumbouya kanko, himo anndi Cellou bonnataa jikke. Himo anndi kadi Cellou yaadataa e bandi. Mamadi Doumbouya, mais himo anndi ɗun. Ko wiimi, Mamadi Doumbouya, an tun so on heddodi, o yeetoto ma Cellou, so o wi'ii ma en ko en. Cellou, so o innii ma huunde kaari o waɗay, o waɗay. So on heddodi o innete Cellou, o wowlataa ko o waɗataa. Awa mi yeetike on musiɓɓe an, Cellou Dalein, ɗun ko teddungal e men, kala hiɗuɗo mo, kala hiɗuɗo UFDG, o nelii lan e mooɗon on fop, wondema o bonnataa jikke. Ɗun non ko teddungal e mon. Wata gooto ar inna lan yo Cellou ɗaɓɓu doole. Wata gooto ar yeeto lan ko Cellou waɗata. Ko Cellou neli lan e mooɗon ko o bonnataa jikke. Ɗun ko teddungal e mooɗon. Mo ɗun ɗon yoni wo, c'est bon. Mo ɗun ɗon yonaali wo, c'est bon. Mamadi Doumbouya kan no anndi ɗun ɗon. Mo felliti ɗun. Ko ɗun waɗi si mi inni mo, o alaa daɗirgal. O ƴetti Aliou Ba, o soki e hoore fenaande. Onon jokkuɓe Doumbouya ɓen, on yeetaaki mo goonga. Seedee hay on hiɗaa mo. Parce que si ɗon hiɗuno Doumbouya, on yeetoto mo, "A, a sokiiɗo Aliou Ba, a duwanooko ma sokude dey. Meɗen hiɗu ma, meɗen faalana ma. Mais kono non a duwaaka sokude mo a haanaa sokude." Parce que Aliou Ba hay fuy waɗaa. On anndi si tawno hara ɗun, hiɗon hiɗuno Doumbouya ko ɗun, mais kono tellement ko tawɗon ko miile, ko goɗɗun jokkuɗon. Hinaa dey Doumbouya jokkuɗon. Onon ko goɗɗun jokkuɗon. Awa mi anndinii on, on jokkii fuyanteejo. Ay Usufa Lima. Ay Usufa Lima o mo jokkuɗon. Wallahi on jokkii fuyanteejo. Min si aduna on fop, min si Usufa Lima jonni lan suudu tew kaalisi, mi jokkataa mo. Parce que hey, ndimu an ngun no ɓurani lan. Ndimu an ngun no ɓurani lan. Min Ousmane Gawal ko kanko iwtirta ɓaawo an. Min mi jokkataa fuyanteejo. Min Ousmane Gawal ko yo sattu haa o iwtira ɓaawo an. Min mi iwtirtaa ɓaawo makko. Parce que ko fuyanteejo. Min ko mi yeetoto on ɗoo. Mi jokkiraa Cellou fii goɗɗun de. Min, mi jokkiraa Cellou fii goɗɗun de. Min ko mi jokkiri Cellou, ko min hatongini e Cellou. Onon non ko ɗon kadi buy e mooɗon woni faamaali, ko onon hatongini e Cellou. Sifa Cellou ko on ton, onon ɗon sikkude sifa Cellou ko nii heɓorta. Min ko min inni, mi ndaari, mi tawi si Lagine moƴƴay, ko sifa Cellou. Mi yi'ii Cellou, mi anndii mo, mi faamii ko oo ɗoo non tigi duwa ardaade leydi ndin. Ko ɗun waɗi si mi jokki Cellou dey. Hinaa fii goɗɗun dey. Min mi acca sifa Cellou, mi jokka fuyante, sifa Usufa Lima. Non, mais attends, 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 attends. Onon wonɓe e jokkude Usufa Lima ɓen, so miijitike onon tun e yewtereeji ko yewtoton e makko kon, hiɗon anndi goo goo ko fenoowo. Ɗiɗi ɗiɗi, onon tigi hiɗon anndi o alaa avenir. Parce que avenir makko on fof ko Doumbouya. Doumbouya ko criminel. Mais attends. Ko honɗun, ko nafoore honɗun woodi jokkiiɗo sans avenir? Ko nafoore honɗun woodi jokkugol Usufa Lima? Donc, musiɓɓe am, onon jokkuɓe Bawuri, avenir hombo? Bawuri dariiɗo inni Dadis Camara wonataa candidat. Hannde o dari ko inni Mamadi Doumbouya wonay candidat. Donc, si tawii non jooni hawri ko ɓen ɗon ɗen woni référence ji mon ɗin, mais ara, attendez, yilte, yilte, on alaa référence. Cellou Dalein, Cellou Dalein. Hinaa fii wondema min ko kanko mi yiɗi. Ko kanko mériti halfineede Lagine. Fewndo ko wonɗen ɗoo, mi innaali ɲanndeere goo. Fewndo ko wonɗen ɗoo, ko Cellou Dalein doit halfineede Lagine, si tawii en faala yaltude e sonja. Si tawii non ko sifa Usu Falima en darotoo yeetoo on wondema on naa jokketeeɗo, on o respecta sariya, on ko fuyanteejo, on ko wulɗo reedu, onon on tewtike ɗum, e huttitee hakkille mon ɗen. Wallaahi hutee hakkille mon ɗen. Sabunaadema mi anndinii on, sifa Cellou Dalein ko heɓata mo hinaa sama kala. Mokoba, hannde e 21e siècle ko wonɗen ɗoo, ɲaamataa geenaari, haalantaama démagogie, haalantaama ko waataama fillitanaade janngo. Wowlanoowo ma ko gasata kon, anndinoowo ma ko woni nder ton kon. Alaa sama kala jokkuɗo soobee, wawɗo golle, jogiiɗo expérience, jogiiɗo relationji international, annduɗo Lagine fow, jooɗotooɗo yewta ma fii Lagine, district, sous-préfecture, préfecture, région, o wowlante fii Lagine fow. Onon, on waaway accude oo ɗoo ƴetton leydi ndin jonnon criminel hakkunde mon e Allah? Non, c'est-à-dire, min si on waɗii ɗum ɗon, si heddike lan min tun, mi jokkay Cellou min tun e makko. Si on fow on yehi, min tun e Cellou men yaaday. Han ɲande, han Allah waɗa ko watta ko. Parce que mi jokkataa bandi, mi jokkataa fenooɓe, mi jokkataa fuyanteeɓe. Parce que ko wonɗen wolde ɗoo kon, ko ko hawtuɗen en fow, ko leydi ndin Lagine. Hinaa fii suudu, hinaa fii ɗumayaagal wonɗen ɗoo, fii suudu bolonɗaa. Ko fii Lagine fow. Ko honno Lagine gérirte, hara vraiment, janngo, janngo ɓiɓɓe men ɓen, taaniraaɓe men ɓen, jaatiraaɓe men ɓen, hara kamɓe kadi ɓe heɓay nafoore leydi men ndin. Hara hinaa yaltoyooɓe doga kamɓe kadi sasiniree nii. Ɗum ko naa ɗum ƴettetee, naa criminel ɗum halfintee. Ɗum ko responsable. Hinaa sifa Usu Falima en fiimooɓe yamba. Yimɓe fuyanteeɓe, fenooɓe. Ko hay ko nder famille maɓɓe ton ɗen ɓe feppa. Hay ton ɓe waawataa asimude. Hay ton ko penaale. Neene gooto makko tigi yalti wowlanii en, o sunnay Lagine. O méritaa wongol ministre. Mo hawti neene e baaba. Onon, ko on darotoo yeetoo on Cellou ko zéro, innon Cellou ko zéro, emba on miijitaaki. Emba on miijitaaki. Min, je vous assure, sur tout ce qui me coûte cher, Ousmane Gawal ko ɓaawo an so wonay, min o wontaa yeeso an. Ousmane Gawal, il ne peut pas se mettre devant moi. Min, hara ko fii mo waawi wolde français, o ikkorta yeeso an? Jamais. Mi wolay pular yeeso makko, kono ko ɓaawo wonata. Hara le ko pular mi yewtata. Parce que ko, hay si ko yeeso portojo mi yewti pular ko mi yewtata kon, o taway kanko ko fenoowo, min ko haqiiqa mi woni e yewtude. Mais c'est ça la vérité.